Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báiyain, hodin beci Donald Trump zoruri hóbor loi házir ói. Toi báiyain, hás gorí ore Donald Trump Cainat giyé de yíanor mazé faida kessú óiye fán lager Amerikar. Kiyólla hoilé kessú riportor mazé ar Amerikar Pentagonor torfóttu dawa goré de, White House dawa goré de. Endilla Cainaye kessú kessú hotár mazé Iranor sáñt de Amerikar sáñt de dile dahá zar, kintu Cainar honó statement bair no óiye, onora sai riportor mazé Cainar torfóttu Amerikar ki ki sáñt diye hoiyóre dawa gorér, íin sai. Toi házir foila cúruttu White House or torfóttu confirm gorér de Donald Trump loiyóre ziba, mane endilla ese White House statement eriya, Xi Jinping loiyóre endilla Donald Trump loi ki goijjé, mocuwara goijjé. Toi ki mocuwara goijjé hoilé Caina ar Amerika, tará dunú dec razi ói giyé de hon hotár uore hoilé, mane Strait of Hormuz ot ki no goríballa bóle, Strait of Hormuz ore hátiyar hísabe estemal no goríba Irane, en hoiyóre Cainaye hoiyé, Amerikaye hoiyé. En hoiyóre Amerikaye dawa goijjé de, Cainaye hoiyé de no. Amerikaye hoódde, mane Donald Trump loiyóre, Xi Jinping loiyóre, tará agree óiye de, tará duní zon, mane tará duní dec, tará duní zon agree óiye, mane tará duní dec agree óiye hone de. Tará duní dec agree óiye de, Strait of Hormuz ore, mane endilla hátiyar hísabe estemal no goríballa buli hoiyé. Strait of Hormuz ore kúli diballa hoiyé, honó toll no loiballa buli hoiyé. Toll óile keraya. Zibá 2 million dollar tiya tulé de asé, íba no loiballa buli Caina de Amerika duní dece Iranore mana goijjé en hoiyóre riportor mazé hoór. Toi arekkán hóbor óilde, yían óilde arekkán hotá dawa goijjé de óilde Irane honótte nuclear hátiyar no banaibó, en hoiyóre Cainar torfóttun hoiyé en hoiyóre hoór. Mane Cainaye hoódde Amerikare, tuáñra Irane nuclear banaibó, yíanor babote dhorodde óile aññí hoóidde, Cainaye hoóidde, Irane nuclear hátiyar no banaibó samne en hoiyóre Cainar torfóttu yíano hoiyé báiyain. Hare? Endilla Iranore hoiyé de. Sorry, Amerikare hoiyé de, Cainaye hoiyé de. Iranolla buli Cainaye Amerikare hoiyé de, Irane nuclear hátiyar no banaibó. Toi hás gorí arekkán dawa goijjé de hondilla hoilé, Cainaye toiyari gorér Amerikattún tel kinibálla buli en hoiyóre hoiyé báiyain. Cainaye Amerikattún endilla ki asé, tel asé, íinore kinibálla buliyóre Cainaye toiyari gorér en hoiyóre báiyain dawa goijjé Pentagone. Toi báiyain, hotá yíanottú añár biccác no lage, hotá yían riport ín misá dhoil lager, kiyólla hoilé Cainaye Amerikattú kiyólla ín kinibó? Cainaye Amerikattú no kinibó bilkul, Cainaye Iranottú kinibó de, kiyólla hoilé Amerikar tel ín beci monga, ar beci durottú gúri aifore, zina zina beca beci hossa asé alok, Amerikattú bilkul no kinibó. Toi kintu Pentagon ziyán asé, mane White House or torfóttu yíanore confirm goijjé, mane Irane nuclear no banaibó, ar Iranore Strait of Hormuz ottu tiya foicá no tulibálla buli hoiyé, ar endilla Amerikattú tel loibálla buli hoiyóre toiyari gorér hoiyóre hoiyé. Toi hás gorí White House e tinnán dawa goijjé. Ekkán óilde Iranore, mane Cainaye razi óiye hoiyóre, Cainaye hoiyé hoiyóre tinnán hotáre confirm goijjé. Ek lombor mazé Strait of Hormuz ore kúli dibálla, Strait of Hormuz ottu honó keraya no loibálla, en hoiyóre hoiyé hoiyé Cainaye, Cainaye yíanor mazé razi asé, Amerika zendilla razi asé endilla. Yá baade dusra hotá hóbor ziyán hoiyé yían óilde endilla Cainaye hoiyé de, mane Irane sár moto nuclear no banaibó en hoiyóre Cainaye guarantee diyé de en buli diyo Amerikare. Yían confirm goijjé. Dusra lombor mazé Cainaye tel Amerikattú loibálla buli toiyari gorér, kiyólla hoilé Strait of Hormuz or uore depend no táke fán. Strait of Hormuz or uore depend ziyán asé yían no táke fán. Amerikaye yó, sorry, Cainaye yó Amerikattú tel loibó en hoiyóre tinnán hotáre confirm goijjé, kintu riport yíanore last ot hoódde Cainaye aicó hotá inor babote honó statement jari no goré. Yían sirif Amerikar White House e hoiyé de. Amerikar White House or torfóttu elan goijjé de. Cainaye honó elan no goré. Hotá buzá giyé, mut mat ín honó confirm no. Tinnán zin dawa goijjé White House e Amerikar, ín confirm bilkul no. Tobe onora riport sóiya Caina de Amerikaye razi ziyán ot óibo, kintu IRGC r torfóttun ekkán navy re seize goijjé hoiyóre riport or mazé hoiben. Ekkán navy re Dubai dháke, ekkán navy re Dubai dháke IRGC r torfóttu seize goijjé en hoiyóre riport or mazé laf lage. Onora hotá yían. Te bafo goi. Amerikaye ki boyan der, Caina ki or mazé razi ór, ín loiyóre Iranor IRGC loi honó bec, honó talluk nai. Iranor fousor ham Iranor fouse goribo, Iranor ham Irane goribo de. Cainaye hoiye, Amerikaye hoiye, hoiye, ere hono, Cainaye hoiye buli hono Irane Strait of Hormuz ore eri dibo en hono no. Ar Cainaye Donald Trump giyé hísabe ekka hoile hoi no fare, no mattor uggwá president ore fot dóri bola asé, Strait of Hormuz or babute ekka tura mura hoiye diri, boyan toyan diye diri. Ín officially boyan no, ín Amerikaye dawa gore de. Caina endilla endilla razi óiye hoibo. Cainar torfóttu asé kessú no hoó, buijjón. Kintu ore Irane só, onora report ma ki hoór. Strait of Hormuz or mazé ekkán navy re seize gorí félaiye hoó de. Hotá buzá giyé né bái? Toi itará ki hoór, Iran loi honó taalluk no goré. Toi bái, Dubai dhákottu seize goijjé, seize gorí baade Iranor port or mazé loi giyé, Iranoré loi giyé, Iranor. Toi bái, ekká hondilla taajub hóbor aiccé sóna. Report iyanor mazé hoó de, ehón zin Arob dec ókkol asé, Persian Gulf bóle Arob decor dóro dóro de. Toi Arob dec ókkol zin asé né, ehón alok alok ói giyé goi. Hé? Alok alok ói giyé goi noiya jongor babote. Noiya jong mane Iranor ehón noiya zibá hámla goríbolla hoó de asé, toiyari gorédde asé, íbar babote kessú dece hoó de Iranor hámla no goijjó, kessú dece hoó de Iranor hámla goró. Eng hoiyóre ehón zin Arob dec ókkol asé, íine alok alok ói giyé. Mesal ottu Dubai, Saudi Arob, endilla Kuwait, Bahrain, íine saádde hámla óuk, kessúye saádde Iranor hámla no óuk. Buijjó né? Endilla gorí ammáde divided ói giyé, eng hoiyóre hone dawa goijjé, hone Amerikar intelligence agency CIA ye dawa goijjé de. Hone CIA ye dawa goijjé de, Amerikar intelligence agency ye dawa goijjé de. Zin ki ókkol asé, ar Persian Gulf or mazé zin dec ókkol asé, ehón alok alok ói giyé goi Iranor hélaf noiya jongor babote. Toi añí onoráre haillar hóbor ma hoiyí de ki kúlasa óiye, Dubai, Saudi Arob, Kuwait, itará hámla goijjé de endilla sabut óiye bái. Iranor uore de ar Erakor uore, Erakor mazé zin Iranor zin ki ókkol asé, group ókkol asé, Iranoré support goré de, Iranor support olla buli, Iranolla ham goré de group ókkol asé, inor uore Saudi Arob, Dubai, Kuwait, ine hámla goijjé de endilla bái sabut óiye, Iranor uore yó hámla goijjé de endilla sabut óiye bái. Dubai, Saudi Arobe hámla goijjé de endilla sabut óiye, Iranor uore yó jongor bútore bútore jongor mazé. Toi onorá báfo sai, jong iyór mazé ki sirif Amerika de Israel accíl, náki Arob dec accíl? Onorá yián nizoré nize forok goró. Kúlasa ói giyé goi bái híni. Saudi Arob, Dubai, Kuwait, in hámla goijjé de kúlasa ói giyé goi. Fura Arob dec de Amerika, Israel miliyóre hámla goijjé. Te Amerika de Israeloré, e Arob decor zin government ókkol hon, zin sorkar soladde asé, bec hom ki onorá báfo no ya, añáttu hoó forer. Buijjó né bái? Ekká Iranor hélaf ham goijjé de jongor mazé. Irane tomar dui SK toi ba za za goijjé de guccí ói giyé de. Toi bái, házir eçé ekkán report or mazé dawa goijjé, añáttu onorá biccác bilkul no lage, to fai ese onorá muntu aini de. Iyan mohila dawa goijjé, hon Dubai da Saudi Arab ziyan asé, ine officially mana goijjé Donald Trump or request ore. Donald Trump e request goijjé tarattún illa Strait of Hormuz ore kúliballa buli, military diballa buli request goijjé Donald Trump e Saudi Arab de Dubai mana goijjé hon hoiyóre hoór. Añáttu bilkul biccác no lage. Óito fare náki tumi di félaiye hon no hoó. Hé? Ete tumi di félaiye, in mana goijjé hoó de inor ar report o beci, ei ba añáttu eddur giyan no lage ra report iyan ore. Beci don media ttún lok fana de confirm no gore. Añáttu bilkul biccác no lage. Itara duni zone Iranor hélaf Donald Trump or request ore mana goribo hoó de bilkul biccác no lage. In óile jongor mazé Iranor, Amerikar fúañti miliyóre, Israel fúañti miliyóre hámla goijjé de endilla manúic. Iranor uore hámla goijjé, Erakor uore hámla goijjé, Dubai, Saudi Arab, Kuwait in. Ar bout Arob dec, Bahrain Tahrain táibo mazé mazé ini kúlasa no de, asar moto kúlasa óibo, jong to bon óiye, ehón aste aste bekkín neli aiyér, hon hon accíl jongor mazé, Iranor hélaf hon hon jongor mazé laimel hon hon hámla goijjé, bekkín sabet ótto. Toi bái, házir onorá ekkán sóbi sai, iyanor mazé Amerika de Israele Iranor furan furan historical cisor uore hámla goijjé, zin furan furan hodin gór táke bái, historical cis ókkol táke, inor uore hámla goijjé, oinno gín ot hámla goijjé to goijjé. Toi ei bái inore ziba Iranor president asé, Masud Pezeshkian, iba saito giyé, saito zai bade iba torfóttu boyan diyé de. In loi ekkán jinis buzá za de, mani, zendilla historical cis ókkolor uore hámla goijjé, endilla cis ókkol zin property ókkolor uore hámla goijjé, endilla ekkán cis buzá za de, yián óilde Amerika sirif añárar military loi ducmon de no, añárar kamiyabi loi ducmon de no, añárar furana furana historical jinis loi de ducmon de yián, e jinis in loi sabet yián óile historical furana hodin gór, furana hodin dor dor mani gór, in óile historical in loi furana cis hísabe mana za. Uggwá gas táiye, bout furana gas táiye, maincé ibáre hoilla mani, uggwá giya gorí, beci furana gas en gorí. Toi endilla historical zin palace ókkol accíl, inore toba goijjé, yián torfóttu de, yián loi buzá za, añára loi e ducmon loi, hoilla ducmoni de yián. Noóile inore hono kessú no goré, en gorí. Toi bái, Iranor foreign minister ziba asé, iba tái onorare hoilam, iba óile Indiar mazé. Toi Iranor foreign minister ziba asé, iba Indiar mazé sirif Iranor foreign minister no, aró alok alok decor foreign minister asé, kiyólla hoile BRICS or uggwá ziba group asé. Toi ibar loi uggwá ere Iranor mazé, sorry, Indiar mazé meeting ot óibo. Toi meeting or mazé BRICS ibar mazé kessú dec ókkol aicbo. Kessú decor foreign minister ókkol aiccé, te Iranor foreign minister aiccé. Te Iranor foreign minister or torfóttu beci cúndor ze hotá ókkol hoiyé. Buijjó né, decor babote ar decóttar ókkolor babote. Kiyólla hoile ze himmot gorí jong goijjé bái. Decóttar ókkol, Iranor decóttar ókkolor bái tarif gorá za bái. Iranor decóttar ókkol asé de ki hoó de bana añára moribolla toiyar así. Amerika loi Israel loi ki no gorí, ceasefire no gorí, jong cúru goron hoó de asé ya. Tóile onora báfo sai, Iranor manúic ókkolor tarif ki gorá foribó náki no foribó? Beci tarif goríballa, fura duniyair mazé ehón Iranor manúic ókkolor tarif gorér bái. Kibábe Donald Trump nizor galot tarif gorí félaiye Iranor manúic ókkolor. Tóbe Iranor foreign minister sirif alok alok decór endilla foreign minister loi dol óiye de no Indiar mazé. Onora só Indiar zibá RAW intelligence agency zibá RAW asé, íbar onora só director loiyóre dol óiye. Onora zibá dekór hala gorí onora no sinó táibo, íbar nam óilde Ajib Doval. Íbar nam Ajib Doval, íbare onora no sinó de tákibo beci, kintu añí to íbar babote bout history gúñça zani. Íba óilde RAW zibá asé, íba óilde, zibá ki asé, chief. Buzzón, íba óilde dol, íba óilde endilla Indiar intelligence agency, zendilla Israelor Mossad, Shin Bet asé, endilla Amerikar CIA asé, buzzón niya? Endilla Indiar uggwá RAW asé. Toi íbar agency, íbar RAW, íbar chief íba. Íbar loi dol óiye Iranor foreign minister zibá asé, íba. Arekkán report sóiya, yiánor mazé Iranor state media ókkol zin asé, direct Strait of Hormuzor ére zaiyóre bái report gorér de onora sóiya, fisóttu Strait of Hormuzor jahaz dekó né, onora jahaz dehá za. Ére Strait of Hormuzor mazé tíyaiyóre report ki gorér de faro né, íbattú hoódde, state, íbattú dawa de hoódde, endilla giyé de raitor bútore hoódde ya, endilla 30cán foijjonto ki giyé, entún jahaz giyé, telor jahaz giyé. Hoówan 30cán. Toi Iran zodi 30cán zodi 2 million dóri tiañ lo, 60 million tiañ. Endilla bout tiañ faibo, en hoódde. Ki hoódde, en bout tiañ faibo. Toi en házir bilkul sóiyi. Iran zodi entú zodi 2 million, 2 million zodi tiañ fa, dollar tiañ fa, Iran beci dhoóñr tuañ gorí zaibo. Etolla Amerikattú yián bordac no óiye de, Israelottú yián bordac no óiye de. Hotá buzá giyé niya? Etodin fonto firi aza goijjé yián to no. Firi há há kuwasi goijjé, Iran to hamla goijjé, Iran hoódde yián to tiañ diya foribó. Ya Amerika Israel to bordac no óiye. Kintu yián to bout házar to jahaz nele duwa daily. Buzó né bái, ekkán to 2 million zodi US dollar loi fare. Ére Iran loi ar ki goríbar nai, kessú goríbar nai. Hotá buzá giyé niya? Ótolla bóli to ehón Strait of Hormuz, Strait of Hormuz, Strait of Hormuz goródde Donald Trump e China giyé goi korba. Gattí bussá bandiyóre Strait of Hormuz ore kúliballa bóli ore. Onora hotá buijjó né, Strait of Hormuz or plan Amerika to bordac no óiye, Iranor tiañ tuler diba. Ar tiañ tuler de tuler, jahaz ókkolor hoódde China r tiañ do, Amerikar US dollar no laibo. Toi onora sóo direct Amerikar US dollar ore target goijjé Irane. Ótolla bóli ehón Donald Trump fol ói giyé de, buijjó né? Tobe arekkán hondilla tajib hóbor asé, saiya mun onora report or mazé dawa gorér de Amerikaye bóle endilla 10,000 foijjonto hóssa hóssa mizail ókkol banaibólla bóli hoóre order diyé hoódde bái. Hó házar? 10,000. Hóssa hóssa mizail ókkol. Monga monga Tomahawk mizail maijjé de, million 2 million dóri banai banai. Inle ham no óiye Iranor mazé, Iranor kessú luksan óileyo beca beci tiañ, ze mizail giyé de asé, íbar tiañ beci aró. Uçé zaiyóre, ziyánor hamla goijjé, mesalan, añár góror uore uggwá 2 million mizail loi hamla goijjé. Añár gán to tel falor gór. Toi ére 2 million mizail loi hamla gorí ére manúic ki gorí faijjé, luksan gorí faijjé diye. Hotá buzá giyé né? Ére ar kessú ki gorí no fare. Toi ei Amerika ottu holai to zin hamla gorí de mizail asé, ínottu aró zeçur mari ínottu beci hóssa. Toi Amerika hoódde hóssa hóssa ki goró, mizail banai fore order diyé de hodún 10,000 foijjonto. Jongor mazé ottá edua óssa jinis or hamai de kiyólla Irane drone loiyóre ba, Irane 30,000 tika, 30,000 dollar tika drone loiyóre million million tiar luksan gorí félaiye. Kende million million, million hoile lugiye, billion billion tiar luksan en fua foribo. Kiyólla hoile Iranor 38,000 tika drone haming goijjé de. Hotá buijjó né? Te Amerikar de fura duniyai taajjub ói giyé goi. Oma añára to fighter jet kinir, F-35, folana fighter jet, dosana fighter jet, million million tiar, cót cót million tiar añára hátiyar ókkol kinir dhoóñr dhoóñr. Inila kiri óile to Iranot 35,000 tiar drone loire gura Middle East ore hafaiye duwa. Añí hoiyóre fura duniyai taajjub ói giyé, fura duniyai óssa missile banadde, óssa drone banadde, óssa gilla házot de dekídde. Tobe en hás gorí Lebanonor Hezbollah group zibá asé, íbaye target gorí gorí ore hamla goré de, beca beci video ókkol hon nelai diye, zibá mazé dehá zadde target gorí gorí hamla goré. Ér bútore añí uggwá onorare video uggwá dim de, sóboti sai fai, añí aró video ókkol asé, te video uggwá, edilla video zodi dehá táki, ar report spelling gorá no foribó. Ói sai fai onorare uggwá video deháim, Iran, sorry, Hezbollah group e hondilla target gorí gorí direct onorare yar age video dehái añí. Target hondilla hamla goré onorare uggwá video sai. Toi onora Baitul Mukaddasore mone raikko na hoi no fari onora sai. Baitul Mukaddasor mazé Israel ziba minister asé, ite Ben Gvir onora itar babute hoiyi, ite Folostini manúic ókkol buli fáñci kanun ziba asé iba banaiye de. Folostini manúic ókkol zodi Israel ókkolor hamla gore dile direct fáñci di felon. Te hono sual juab nai, bana hamla gore dile, mani mare dile. Endilla gori kanun banaiye de Folostini manúic ókkol buli. Ei te bái onora sai Baitul Mukaddasor mazé goli ori. Baitul Mukaddasor bútore goli onora sai Israel ziyan boat asé iyanore urar de bái. Baitul Mukaddasor bútore goli ori. Baitul Mukaddasor bútore goli bana bidar mazé bái bana urai de no. Onora sai direct sobutiri ite nase de bái nere. Nase de itar gura dai loiyore minister to ite. Ya to security ókkol asé wa. E gura dai loiyore. E gura dai loiyore ite loiyore ar Yahudi ókkol illa kottor kottor Yahudi ókkol asé to. Ei bekkunore dola gori giye Baitul Mukaddasore. Zaire boat urar. Baade e naser, gar naser, zen mone hoó en goredde bái Baitul Mukaddasor gira bútore goli ore. Matoiya honikka nai ere. Uñddo honikka nai. Ar maze itte ya, zaire boat uraiye to ya, hoddin baade onora añí report hoiyum. Onora yar hoi felai. Itar helaf kissú kissú Arob dec ókkol mati uçibo. Ekkini ekkini matibo de. Añára condemn gori, on gori, en gori. Endilla hoiyore matibo de, ódde ekkán diyan. Honda sátan musolman dec asé de, inodde no matibo. Ekkán diyan matibo de. En tuddua. To bái, endilla forai felai de Baitul Mukaddasor iye manúic ókkole. Musolman házir. Endilla forai felai de. Yahudi ókkol goli ore, ere naser, gar, ya baade boat urar. Baitul Mukaddasore ki gura Yahudi kobza gori felai niki? Ere gola ere Israeli boat urar de, gura Israeli kobza gori felai niki? Ere janda urar de Israeli. Toi musolmanottun aste aste musolmanor dilottu Baitul Mukaddas nil zargoi. Toi en Baitul Mukaddasor asim bisim gura Israel kobza gori felai, hoi en gori felai, ar musolman ek foranto zaito no dibo de, onora oto uddo no faiba. Israele e mosjid loi haz gorer. Buijjó niya? Ekkuare durumma Baitul Mukaddasor gura bángi Israelor ziyan temple asé Yahudi ókkolor, iyan banai felaibo de, añára oto uddo no faiyum. Kessú gori faijjum. Añára ya kessú gori no farir, musolman ya ki gori faijjum? Ya Baitul Mukaddasor manúic ókkol zaito no der. Baitul Mukaddasor bútore Yahudi ókkol gori gar, gar naser. Hé? Baade ki gorer? Ere, ze mone hoó en gorer. Te ya kessú gori no farir dóile. Zete Baitul Mukaddasore bángi ore Israeli Yahudi ókkolor temple banai di felaibo. Ya ki gori faijjum? Añára hoó se, añára hoó, ya ki goijjum? Ya kessú gori no faribo niki? Ya kessú gori no fare dóile, ya kessú gori no faribo, ya bolke aró betal ói zaibo de mamala. Zete mamala serious ói zaibo. Iran ekka asé, tura mura iyan dóngco gori felar zonno no. Bekkún mili ore. Toi matoiya ek foranto no táibo ar. Toi Israel moksod borabor kamiyab óibo. Kobza gora, Baitul Mukaddasore ki gora, bángire temple bana. Plan duniyan kamiyab ór. Great Israel bana. Furafur kamiyab ór den dahá zar. Toi aijja Netanyahu torfóttu ki hoiyé de barone boyanor mazé onora dotti amma ziya, amma ziya. Hoiyé de, hoó de añára ekkán, yar age ekzone bole endilla Russiat mazé hoil de, Israel ekká de hoó de cóñço super power. Mani Israel hoó de yián ekkán cóñço super power, en hoiyóre hotá hoil. Hoón, Netanyahu torfóttu hotá yián hoó de, hoó de añára ekkán super power cóñço. Hotá buzá giyé né? Dawa goré de Netanyahu nizor gale hoó de Amerika super power, dhoóñr super power. Añára hoó de cóñço super power. Hon hoó de Netanyahu nizor gale hoó de añára ekká hoó de ki goríbolla, illa dhoóñr super power bonibolla buli toiyari gorí, en hoiyóre hoó de. Añára dhoóñr super power boni aiyír, en hoiyóre hoó de. Ki hoiyé de añára ekká cóñço super power, en hoiyóre hoiyé, yá bade hoiyé de añára zair mumikká ekkán dhoóñr super power bonibolla buli ore, en hoiyóre Netanyahu torfóttu hoiyé. Yiánor icára loi onora buijjó né? Dhoóñr super power mani ki? Dhoóñr super power mani dhoóñr zagare kobza gora, Great Israel bana. Great Israel bana dóile ehón Israel to ehón powerful ódde. Oke no? To dec dhoóñr ódde óile, dhoóñr powerful ekkán dec. Amerika zendilla dhoóñr dec, dhoóñr power, super power. Te itara hoó de añára ya cóñço power ola. Añára ekkán gura power ola dec. Kintu añára dhoóñr power ola dec bonibolla buli ore añára mumikká zair. Añára mumikká zair mani añára kobza gorir. Great Israel ore banaibolla buli kucíc gorir. Buzó no bái na? Hotáttu buzá foribó. Ei Arob dec ói, ei inor uore diyan no de bái na. Ei Arob dece inor uore diyan no de, zino ziri Arob decor e halot óiye de, Folostin manúic ókkolor e halot óiye de. Israel edde Amerikar boyanor uore diyan no der. Amerikar de Israelor moksod Arob dec ókkolore bason, Iranor uore hamla gori, Iranore toba goron, en no. Israel de Amerikar moksod óilde Arob dec ókkol zendilla gulam boni táikke, Amerikar de Israele zeén hoór eén sole, endilla Irano soluk. Yíanolla buli Iranor uore hamla goredde. Aijja Arob decore basaibolla buli Iranor uore hamla gorer, Arob dece tháre de mara Amerika añárare basa diya. Irane añárar uore hamla goitto, hamla gorer etolla ar Amerikai basa de. Eén no, bilkul no. Amerikai tarare basa de no. Amerikai Ei Arob dec ókkol iín loiyóre faida tuler de, tará tel ókkol loiyóre faida tuler, taráre endilla ki cíyal banai raikké, fun les diyóre raikké. Fun ama les diyóre raikké, yián no buzi no farer. Buzi no farer, yián óiye de aijja Arob dec ókkol ziín asé, taráre tura tura lalsi diyé dua, tiañ foicár lalsi, kessú maya fuain taya fuain diyé dua buzí. Ei lalsi iínor duara aijja sairó dháke kobza gorí aizar goi. Folostinor manúic ókkolore zulum sóre fura Folostin kobza gorí félaiye. Lebnanot kobza gorí geloir goi, Siriyat kobza gorí geloir goi. Hé, West Bank gura kobza gorí félaiye. Kintu Arob dec nizam. Kintu kiyólla nizam de Arob dec ókkolore, Arob decor ziín government ókkol asé, ete power or manúic ókkol asé, Arob decor king ókkol, badcá ókkol asé, ítara hoi fare Amerika de Israel. Ítarare keén goille nizam mari tákibo de. Iínore Amerika de Israel estemal gorer, tarare bade nizam mari aijje, ba tara ham tara gorí zargoi. Tói aijja video tuli dua, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára video share goriba, channel subscribe goriba, ar beci kom gore comment or maze hoi zaiba. Video hámaká fottí bái share goribar kucíc goriba. Ar añáttu request dutto bái aicce, tara ar Facebook page ziba asé, ibare onora follow goriba, kiyólla hoile Facebook page ziba asé, onora edún bái follow goro, bout baribo. Sai motto añí ibar maze video upload goribolla buli ore toiyari gorir, buzí né? Onora fottí bái page follow goriba, ar WhatsApp channel ladi onora follow gori rakiba. Assalamu alaikum.